Amen. God bless you. You can greet someone next to you. Tshela ukuthi you came to the right place. Ungabe usibamba lo. Thani you came to the right place. Hallelujah. Amen. You can have your seats. Hallelujah. But anganiboni nijayiva, banijayivisiwe. Abakabe banijayivisiwe. Amen. Hallelujah. Tell someone next to you you came to the right place. Tshela seceleni kwakho ukuthi endzaweni lekahle. We welcome you. Siyakwamukela. Hallelujah. Amen. Sesishaya nje ukuthi umuntu wendlala indumiso. Amen. Ndlala indumiso I want to hear them more. Yesu kwalameva ukuze akhonzeke kahle Yena uthi thina sendlala indumiso Yesu Everyone is singing. Ukuze One more time. Thina sendlala indumiso Yesu walameva ukuze akhonzeke kahle wena Thixo thina sendlala indumiso Yesu walameva Yesu walameva ukuze akhonzeke kahle yena uThixo uThixo mina ngidlala indumiso Yesu walameva ukuze akhonzeke kahle uThixo uThixo mina ngidlala Phezu kwalameva phezu ukuze uThixo uThixo mina ngidlala indumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle uThixo uThixo mina ngidlala indumiso phezu kwalameva ukuze. Wami, ngifuna wena. One more last time, let us shout and sing, "Ngifuna wena." Ngifuna wena, ngifuna wena, wena Nkosi, ngifuna mina, ngifuna wena, ngifuna wena, ngifuna wena, ngifuna wena, ngifuna wena Nkosi yami. Inhliziyo yami ngifuna wena, umphefumulo wami ngifuna wena. One more last time. Sangoma. Inhliziyo yami. Umphefumulo wami ngifuna wena, inhliziyo yami ngifuna wena, umphefumulo wami ngifuna wena. Can you clap hands for him? Hallelujah. Amen. Just open your mouth and begin to pray now in tongues for a few minutes. Just thank God for his faithfulness. Just open your mouth and thank God for his faithfulness. Open your mouth and thank God for his faithfulness. Malabasholia kira bason mahanzere Relebe soria kibra di surya kaba. Just thank God for his faithfulness, his sustaining ability, his grace and power and anointing. Just thank him for who he is. Father, we thank you. Shama hazele surya kaba. Rela kosa mahazuria kebele kestu maha. Relebe sheria korobo sembra dili kesu maha. Relebe sheria kesoria kaba. Father, we give you praise for your faithfulness, your grace and anointing. Rela koma havele kesu maha yaka hasholia. Vela masoria kaba hazula kebe surya kebredela hasha. Relebe kesuria kaba hazumaha. I have a father in heaven, for he knows what I need. I know I have a father in heaven, for he knows what I need. I know I have a father in heaven, for he knows what I need. I know I have a father in heaven. He knows. I know I have a father. He knows. For he knows. I know. Ela mashala. He knows. I know. He knows. Say it convincingly, I know. Asembe bona lindela. Yes, I know. Now usivakashele, learn the words. For he knows what I need. I know I have a father in heaven. For he knows. Yes, I know. I have a father in heaven. what I need. Yes, I know I have a Father in heaven. One more last time, Lindelani. For He knows. Yes, I know. He says, before you ask, I know. Before you ask, our Heavenly Father knows. Knows what I need. Hallelujah. Tell your neighbor and say, I know. He knows what I need. Tjela makhelwane ukuthi uyazi ukuthi ngidingani. Nangabe uyakubona ukuthi une-attitude, kuba lo muntu. Uyokwazi stress ekhaya siyokuphatha ngasesontweni. Hallelujah. God bless you, people of God. Can we clap hands for this band, the worship team? Hallelujah. Can we clap hands for the ushers? Those ushers. Bo-usher tandla labasitako. Then clap hands for yourself. Bese-ke nawe ushaya tandla. Hallelujah. Bese ubuka makhamtshela, hayi sengiyabona ukuthi ngiyathatha. Then look at your neighbor and tell your neighbor that now I see you know things. Buka lo lomunye lo ngathi The other one. unesifuvu That one is like there's an attitude. Kana bengibuka kancane sengiyabona. Now see that you know things. Hallelujah. Thank you very much for everyone that came, Siyabonga kakhulu kuwo wonke lotile. Everyone that followed the whatsoever that you have, the instructions were released. Bonke abalandzeleke le milayeto lesina lesiyishito. Amen. So we encourage all of you to pay attention to our ministry group and pages Ngiyanikhuthata ke nonke ukuthi ke ninake kakhulu ke igroup yalasontweni ke nalama-page alasontweni. On Facebook. Ka Amen. Facebook. The Upper Room of Prayer. Follow us Isilandze follow us ke aku Upper Room of Prayer so that you get the updates. kuze kuthi ke nithole ke lokhona kwadiswa. Hallelujah. But as we are here as chosen generation of Jesus Christ, not as the Upper Room of Prayer. Kepha ke siseselana ke silana nje siyi-chosen generation asiyo ke Upper Room of Prayer. Amen. So, due to a funeral at Hilltop, which there is something happening at Hilltop. Amen. Ngenxa ke yokuthi ke eHilltop ke kunesimo ke lesile lesehlile ke so sikhethe kube sesisidala. Yeah, it was not going to be proper to make noise in a place where we have lost someone so precious. Bekungeke ke ukuthi ke sikhone ke ukuthi sitawuba ngumsindvo ke lapho khona silahlekelwe umuntu ke lesimthatha kakhulu. Amen. Yes, so I would like us also, before we go out of the service, to make certain contributions for the Motha family. Phinde futhi bengingathanda ukuthi singaphumi la kule nkonzo sibe kube khona nje imali esihlanganisako for the Motha family So that we support them in these difficult times. Kuze ukuthi ke sibasekele kulesi sikhathi lesi lesimatima. The person that has passed away there is one of the most important person in the life of this ministry, Chosen Generation. Umuntu ke loshonile ke ngumunye ke ingcenye yalo leyo abantu abamcwa kakhulu ke e-Chosen Generation of Jesus Is Christ. One of the main pillars which has assisted us to be at Hilltop Uyingcenye ke yalabantu abasithile ukuthi sibe se Hilltop even today. Ngisho nalamuhla. Amen. So she means a lot to me. Yena ke unkonke. Through her, I've met a lot of people. Ngenxa ke yakhe ke sengihlangane ke nebantu abaningi. She used to bring lot of people to me for prayers. Yena bekavamise kuletha abantu abaningi ke kimi ukuthi bathandazele. She truly loved God. Yena bekamthanda kakhulu ke uNkulunkulu. May her soul rest in peace. Kwangathi umphefumulo wakhe bongalala ngekuthula. Hallelujah. So, amen. So, welcome also to the Upper Room of Prayer. Ngiyanimukela phindze futhi ku-Upper Room of Prayer. This clearly shows that surely this place has been launched. Lokhu ke kuyakhombisa ukuthi vele le ndzawo lena ke bese seyibekiwe ngasemthethweni. Amen. In the spirit, it has been recognized. Kamoya ke seyibukiwe ke njengendzawo lekahle. Amen. Because we have used it as an alternative from Hilltop. Ngoba Amen. ke siyisebenziseke njenge plan B from Amen. Hilltop. Hallelujah. So, welcome. Amen. In this place, ke buka makhathani, in this place, Okay, nje kule ndzawo le time is very important. Sikhathi ke simcwa kakhulu. Hallelujah. Amen. So those are part of the things which I want to make to be ukuthi ibe known in this place. Ingcenye ke team lengifuna sitatiwe ke kulendzawo le. Time, order, excellence is key in this. Isikhathi ke nekuhleleka kulendzawo lena ke kumcwa kakhulu. Amen. Hallelujah. Yes. Let us talk about the faithfulness of God. Asisikhulume ke kwethembeka I kwaNkulunkulu. would like to honor and appreciate those whom is their first time to be here. Ngathanda ke kubonga laba lokulanga labo lokuqala ukuthi babe lamkhathasini wethu. Can you give them the chosen generation welcome? Hallelujah. Amen. You are welcome. Amen. Siyanimukela ke. Sisi came for an appointment yesterday, but she decided to visit us today. Can you Sisi tell utile ke itolo wethu namhlanje wasuphetha ukuthi ngasomphela. Amen. You are all welcome. Amen. Namukelekile ke no. Welcome to 2026. Siyanimukela ke ku 2026. Hallelujah. Yes. As we were closing this year, I am amazed at how death is so easy. Sisaphetha ke lo mnyaka ke ngimangale kakhulu ukuthi kanti kufa ke kumelula kangaka. Yeah, it's so easy. Death is so easy. Kufa ke kumelula. And unless it takes someone so precious around your life, you won't know how serious it is. Kusesengamthathi ke umuntu lomcwa kakhulu ke empilweni yakho wena ngeke ke ukubone ukuthi ngabe kufa ke kona ku serious kanganani. Hey, it's painful. Kubuhlungu kakhulu. And I've seen that it's possible that the enemy can mark that this one and this one shouldn't cross to 2020. Phinde futhi ke sitha ke singakhona ke kusho ke ukuthi lona nalona ke akufunde ukuthi awele ke aye 2026. That's why it's very key how you end your year. Ingakho ke ukuthi kumcwa kakhulu kumcwa kakhulu ukuthi lo mnyaka wakho umphetha kanjani. It's very key Kumcwa kakhulu how you end your year. ukuthi umnyaka wakho Also how you start your year. ukuthi umnyaka wakho uqala kanjani. So we thank God for this first Sunday of the year. Siyambonga uNkulunkulu ke ngalisonto lekuqala lalomnyaka. Amen. That you are here. Ukuthi wena ke ula. Also by your presence being here, Phinde futhi ngebukhona bakho ke ukuthi ube lana. you are communicating to us Uyakhuluma ke nathi that we are responsible for ensuring that you succeed. ukuthi thina ke ukuthi thina ke siphocelelekile ukuthi wena ke uphumelele. Siphocelekile kwenta siciniseko sekuthi wena uyaphumelela. Because if you honor us with your first Sunday, Ngoba nangabe asihlonipha ke isonto lakho lekuqala. it's serious. That thing is serious. Lento leyo ke serious kakhulu. Hallelujah. That thing is very. You could be anywhere you want, Ungaba ke noma ngakuphi la ufuna kuba but you kuyakhona. chose to be here. Kepha ke wena ukhethe ke kuba lana nathi. Amen. So I don't know whether it's I was celebrating my birthday a few days ago. So maybe it's grown. Eh? Is it possible ukuthi i-birthday yakho ibe maybe 25 December bese sokukhula kakhulu over a few days? Is it possible? Yeah, like I'm starting to realize that Ngicala ke kunaka ke ukuthi people's words, people's commitment in my life means a lot. Emagama ebantfu ke nekutinikela kwebantfu ngempilweni yami ke kusho lokuningi. Or having people that follows my instructions, it means that their lives, they are linked to my life. Noma ke bantfu ke labatawulandzela ke lokho lengikusho kuyakhombisa ukuthi ngetimpilo tabo ke labantu labo ke tihlanganisiwe ke nempilo Which yami. means one day I will account for their lives. Lokusho ukuthi ke ngalelinye ilanga ke ngidawube seke sengiyatilandza ngetimpilo tabo. So I'm starting to mind those things. I'm no longer taking them light. Sengiyaqala ke ngiyatinaka letimpilo tami ngisatithatsi ke kancane. So I pray also that you also take it the way I consider it. Ngiyathandaza ukuthi nawe ke ukuthathe ngendlela ngikuthatha ngayo ngendlela ngicabanga ngayo. That you take our relationship seriously, not just light. Ukuthi ke lobudlelwane ke bethu ke wena ubende bube mcoka kakhulu. And understand what is at stake concerning our connection. Phinde futhi ucondze ukuthi ngabe ngikuphi lokusengcupheni ke kule budlelwane bethu. Help me do my assignment well Ngiside ke ngento yomsebenzi wami ke kahle by you following the instructions 100%. Ngokuthi wena ke ulandzeleke le milayezo lengakutshela yona ke So that I won't be guilty if certain things takes place in your life while you are not following my instructions 100%. Kuze kuthi ke mina ngingadisoli ke nabe kutakwenteka tifo ke tenteke empilweni yakho kanti wena bongangilandzeli ke ngalokuphelele. So please, Ngiyacela ke this year, kulo mnyaka lona this thing of putting one foot and one foot out won't work. Le mfe ukuthi ndawufaka inyawo linye ekhathi then lenye bese liba ngephandle ngeke kusebenze. I should repeat it. Eh? This year, Kulomnyaka lona this thing of putting one foot and one foot out won't work. lento yekufaka inyawo linye ngekhathi lelinye bese liba ngephandle ngeke kusebenze. Hallelujah. And I will commit myself to those that shall follow every instruction I give. Ngatinikela ke kubo bonke ke labo labatawulandzela ke wonke umlayeto lengimshoko. Tell your neighbor and say, I hope you are one of them. Tshela makhelwane ukuthi ngiyathemba umunye wabo. Yes, you can have your break in the run 20 minutes and come back. Everything has been sorted. There is not need to vanish for a long time. Amen. Let's get straight to the word. First Corinthians chapter 1, BaseKorinte ke bekuqala sahluko 1, verse First Corinthians chapter 1, verse 9. baseKorinte bekuqala sahluko 1 verse 9. Hallelujah. Can you read for us, my brother? Wethembekile uNkulunkulu. Yes. Lwanibitela ebudlelwaneni nendvodzana yakhe. Okay, let's correct it. Ebudlelwaneni. Lwanibitela ebudlelwaneni. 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 Wabuke mama. Nabe khona ohlaka umbuke kahle. Tawufunza yena. Yeah. Loluphose le manje. Ebudlelwaneni. Ebudlelwaneni. Yes. Ebudlelwaneni. Lwanibitela ebudlelwaneni. Yes. Nendvodzana yakhe iKristu inkosi yethu. Okay, let's start afresh here. Yes. Wethembekile uNkulunkulu. Yes. Lwanibitela ebudlelwaneni nendvodzana yakhe Kristu inkosi yethu. Amen. Hallelujah. Amen. Mine reads as follows. Amen. God will do this, for he is faithful to do what he says, and he has invited you into partnership with his son, Jesus Christ our Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Let me try this version. Oh, it's the same. God is faithful. uNkulunkulu wethembekile. It's NIV. God is faithful uNkulunkulu who wethembekile. has called us into fellowship with his son Jesus Christ. Losibitelwe ke ekuhlanganyeleni ke nendvodzana yakhe lokunguJesu Kristu. Hallelujah. So I've discovered, in fact, I was highly impacted. Ngithinzeke kakhulu ke ngithinzeke kakhulu. I think a week ago before we entered Christmas. Ngicabanga ukuthi ke kuleli viki singakangeni ke kuChristmas. Amen. I went with my father to minister. He was invited by Apostle Reverend Chaliumba. Bekamenywe ke nguReverend Babe Chaliyumba. Amen. So I went with him and he taught about the faithfulness of God. Ngahamba ke naye wabekafundisa ke ngokwethembeka I kwaNkulunkulu. was infected by his ministration Ngathinzeka kakhulu ke ngentshumayelo yakhe. to an extent that I'm not able to move from it. Ezingeni lapho khona ke angisakhona nekuphuma nje la kiyo. Amen. And the more I keep on pondering upon what he taught, Ngisachubeka ke ngisacabanga ke nakulebeka kusho. the more revelations I keep on getting about what he taught. Ngiyachubeka phinde ngithola ke tambulo ke letiningi nganakulebeka Can you clap hands for Apostle Charles Samuel? Sishayele uMpostoli Charles Samuel. Hallelujah. Hey, I am proud to be his son. Amen. Ngiyathokoza ukuthi ngibe ngiyatichenya ke ukuthi ngibe indvodzana yakhe. Hallelujah. So, First Corinthians chapter 1 verse 9, God is faithful. uNkulunkulu ke wethembekile. And for us to spot the faithfulness that he possesses, Kuze thina ke sikhona ukubona lokwethembeka ke lanako we will see it by him doing or fulfilling what he has said. Sitakubona ngokuthi yena ke ente naku lebeka kuthembisile. Amen. Hallelujah. I'm sorry, guys. I'm sorry. Listen, whatever you prayed for, God has answered you. Konke lokho kuthandazela uNkulunkulu sokuphendulile sisi. Sokuphi? Where do you come from? Soku. EPTS. Amen. Did you know you are coming here noma buye esontweni? Ngabe wathile ukuthi udalana or you're just going to church nje to any church? Bongani. God said I should tell you whatever you have prayed for, uNkulunkulu uthi angikutshele ukuthi noma ngayini lokhu lokuthandazela, whatever you believe in for, noma ngayini lomkholelwa kona. His faithfulness will ensure you receive everything. UNkulunkulu wethembeka ukuthi awuqiniseke ukuthi uyakwemukela lokho okuthola. Amen. Do you understand? So I want you to follow this sermon. It's yours. Ngifuna ukuthi ulandzele ke lentshumayelo Word lena by yakho word. ngeligama ngeligama. And it's going to change every part of you. Itawushintsha ke yonke ingxenye ke yakho. Hallelujah. First Corinthians chapter 1 verse 9. We are talking about the faithfulness of God. BaseKorinte Amen. bekuqala sahluko 1 verse 9 sikhuluma ngekwethembeka kwaNkulunkulu. When we analyze the word faithful, Nasisonga ke it speaks of the quality of being loyal. Sikhuluma ke ngokuthi wena ke ukhona kwethembeka. Amen. The quality, faithfulness means the quality of being loyal and steadfast. Kwethembeke kusho ukuthi wena ke uyakhona ukuthi uthembeke. Amen. Kwethembeka kusho ukuthi kuze sithi wethembekile kubita ukuthi kube ne consistency, kuba nelinani lekwenta into yinye ilandzeleleke. Amen. That is faithfulness. Amen. Kwethembeka. And kubonakala malula make It is easily spotted. etintweni lotikhulumile. In things that you have spoken. Amen. Kuthembeka kusheshe kube marked on things that you have spoken. Faithfulness is easily marked in things that you have spoken. So what you say Lokuthi uthini becomes leverage noma becomes a deep stick of your faithfulness. Kubese ke sekuba ke ngilapho khona sesitobona kwethembeka kwakho. Lesikusebenzisa kuqala kubona linani lekuthembeka ukuthi kukhona yini empilweni yakho. Amen. So faithfulness yindlela yekala. Kwethembeka, it's a way of measuring. Amen. Do you understand, man? Amen. And kubukeka ngazuthi le ndlela yekukala It is lengiyo like the correct way of ukuhlolisiswa measuring it. kwemavu lowakhulumile. It is when we are checking the words that you have spoken. Ngilamava akho lokufihleke kiko, le measuring stick la ifihleke khona ukuthi uthembekile noma ungathembeki, ifihleke The measuring stick, emavini. it is hidden in your words that you speak. Do I make sense or nonsense? Amen. Do you understand that? Abe ngiyakucondza. That's why my Bible, it's NLT, amen. Ingakho iBhayibheli Let me read again. Amen. It says God will do uNkulunkulu utakwenda this, for he is faithful. uNkulunkulu utakwenda lokho ngoba The yena question is, wethembekile. why is doing linked to his faithfulness? Umbuto ke uthi ke ngabe ke kwethembe ngabe ke kwenta kuhlanganiseleni ke nekwethembeka kwakhe. It's because kwenta kulandzela lokushidile. It is because doing follows what he has said. Sense or nonsense? Amen. Let me read again the NLT. Amen. God will do this, uNkulunkulu utakwenta lokho for he is faithful ngoba yena to wethembekile. do what he says. Wethembekile ukuthi ente naku lakushido. So faithfulness is fully exposed when there are words that has been spoken. Kwethembeke kuveteka kahle ke nami ke kunemagama lakhulunyiwe. Amen. So we have analyzed the word faithfulness. Sesicathulile ke ligama lelithi We kwethembeka. said faithfulness is the quality of being loyal. Sithi kwethembeka ngilokuthi wena kulesi sifo sekuthi wena ukhona kwethembeka. Kuthi ulandzeleleke ubonakale lokuthi uyema kulokukhulumile. You are seen that when you stand for what you have said. Hallelujah. And you are steadfast, meaning you wenda nayintfo yekulandzeleleka consistently, which means where faithfulness is, Lapho consistency kunekwethembeka is there. khona kunekuba njalo. La kunekwethembeka khona kunekwenta intfo yinye ngekulandzeleleka emahlandla lamanengi. Where there is Kuye faithfulness, there ezingeni is also lakhona consistency. sesingeyama To an kulokwenta extent kwakho. whereby you can lean on your faithfulness or in your doing. Sesingeyama ekukhulumeni kwakho ngenxa yetintfo lokhona kudenda consistent. We can now rely on what you say because of the things that you do consistent. Shothi ukhulume wenta kanengi kanengi ngangathi ngisho emavakho sekafike aguquka abakwenta ungendi lutho. Which means you have spoken and you have done everything that you have Ukhulumile, you've been speaking You've been again speaking and again again and doing what you have been saying to an extent that even if you haven't done anything, we consider you have done it even before you have done it. Wena ke ukhulumile waphinde futhi wekwenta lokho lobokusho lapho ke safika ezingeni lapho khona noma ngabe awusakwendi nakulobo kushito wena thina sifa ngathi wena ukwentile ngenxa nakulobo solokwenta emuva. Where things you haven't done. Ah, Lapho khona tintfo longakatendi. Eish, angajali Nkosi yami. Yathi man, yathi. Amen. Do you understand what I'm saying? Ngabe niyakuva lekushoko? Do you understand what I'm saying? So when we say God is faithful, Nasithi ke uNkulunkulu iphe uthembekile. kancane sika. When we say God is faithful, Masithi ke uNkulunkulu uthembekile. we mean that he has been saying and doing what he has been saying. Sisuke sithi ke yena ke ushito phinde futhi wenta naku lebeka solo akusho. Again and again, to an extent that we have grown and matured in mastering his doing, to an extent that we no longer wait for him to do. When he has said, it is enough for us. Yena ke ukwente ke emahlandla lamaningi kwakuze kwafika ezingeni lapho khona thina sakhula saze kokuthi Akusadingeki nethi simbonenda, asafuni kumbonenda, wakhuluma thina sithi sewendile. Once he said it, we now believe that he has done it. Say faithfulness. Kwethembeka. Faithfulness. Kwethembeka. Hallelujah. So as we are beginning beginning this year, Sisaqala ke lo mnyaka lona. You need to prioritize and start setting your principles around God's faithfulness. Kwamele ke uqale ke ubeke phambili tintfo bese phindze futhi ke wena bese sowubeka imiyalo phindze ubeke futhi ke imithetho ke la madvutane ke madvutane ke nokwethemba kwaNkulunkulu. In your principles, Kule mithetho yakho your rules, how you will live this year. lokuthi ngabe lo mnyaka lo utawuphila kanjani. Make sure that you start putting one eye and pursuing and seeking God's faithfulness. Make a self introspection around God's faithfulness. Wena ke hlala utihlola njalo njalo ke Wenda umkhuba kungeta kucala ucalade kuthembeka kwaNkulunkulu empilweni yakho. Kuze kube ingcenye yempilo yakho. Lungaqali usuku luphinde liphele ungakhoni ukufuna kuthembeka kwaNkulunkulu. Amen. Do you understand what I'm saying? Amen. So, which means there is a need for us. I don't know whether electricity has went. Amen. Amen. But let us continue. We are in a good place. No, Amen. Amen. That's what's one of the things that you need to install in your life or as a principles as we are beginning this year. Ushicilele ke empilweni yakho ke njengemthetho. Amen. Is to start seeking, looking around your life. Kubuka ke madvutane For God's nempilo yakho, faithfulness. ubuke kwethembeka kwaNkulunkulu. Tintfo leseti kube ngiyakhona ngithi tintfo lesekufacadeke le button la repeat la again and again. Kube kude losekukhulunyile. Uyabona nje na indzaba yekuthiwe na yekuthi namhla lisonto. You see the things that Awazi ukuthi kusasa uyathi kusasa ukuthi kutabe kungomsombuluko. You know but tomorrow But will be Monday. kunentfo la kuwe ngenxa yethi uNkulunkulu kwente waphindza phindza lento yoku-awada ngelanga lelisha uze uyagadza lento yokuthi kusasa utakuphila. You now expect that tomorrow will be alive. I'm telling you about that. You see God's faithfulness. Ngabe niyakubona yini kwethembeka kwaNkulunkulu? The reason why we say His faithfulness because okay, it's back stuff. Is it? Oh, these ones they're able to store the energy. You know. Sizwe namphathi ngakho ngimbona ukuthi. Hallelujah. Amen. So when we are speaking of faithfulness, Nasikhuluma we ngokwethembeka. can't ignore or put aside consistency. Angeke ke sibeke eceleni kwenta intfo yinye ke mahlandla lamaningi. When we are speaking about faithfulness, Nasikhuluma ke we ngokwethembeka. won't put aside your track record. Angeke ke sikubeke eceleni ngetintfo lobosola ukuyenta. Kuphinza phinzeke. Consistency. Kuze kube sezingeni lapho wena noma usengakwenzi. To an extent of you didn't do it but you are bold enough. Do you understand that? Yeah. For instance, look at tomorrow it's Monday. Kusasa ke ngomsombuluko. But kude among us longadibona phila But kusasa. there is no one among us. All of us, because of God's way of doing consistently, you are expected to even tomorrow you have made plans, I'm going to work. Kepha kusasa uzona. That's the faithfulness of God fully exposed in your life. It's totally at work. Do you get what I'm saying? The faithfulness of God is at work. Yeah. Nalamalanga shothi acale elangeni lakho lekucala lekutalwa leli langa lacale la yaNkulunkulu lathi ngabe namhla siyavela yini ukuthi bantu bathi uNkulunkulu siyavela. Niyavela. Phindze kwabuyelwa kule second day kwathiwa manje nosipho siyashwapha. Wathi uNkulunkulu yebo. Agcina amalanga athi kuthini? Yawubhoma le nyawo solo ngiyakuNkulunkulu nyawo. Lo mntwana ufuna aphile lo muntu. Anyways, akunandzaba. Uma kwenteka uNkulunkulu nangabe bekangafuni mavili aphile namuhla. Akunandzaba lo 1000 amalanga ngiyam-installa in his days of living. Come on. Ngiyamlodela. I am not in those days. Ngoba I'm wasting my angels. Ngoba Bese kuyobuza ukuthi manje namhla aphile yini makadini? Do people go to us and then God will say Aphile yes. akaphile. And then God said Aphile. they are alive. Agcina semalanga athi kutheni? And then the days surrendered and said no. Lana sengiyawufanele ngiboshwe ukuthi angisayi. I will just be arrested for not going there. That's the faithfulness of God. Lokwethembeka. God can do that. You can go to a machine. Ngakwenta ke lokhu Faka ikhadi lakho. and insert your card. Bese ufaka ikhadi lakho. And after inserting Ingene your card, lethini. Yeah. kanjani. And then the pastor went to you prayers. Ngikunika i-tip ungabuya lapha ethileni. Ungabuya lapha ethileni uphethe isiphathi kuphela. Moya uphethe isiphathi, just be ready. Can you imagine this? Usho ukuthi apha emshini kuna 1000 noma You are sure that you have 1,000 or 200. Siyakufaka uthi 200 kanti uphethe imali lengetulu kuze kuphume yonke kanti bacetha kufaka labo ababela amabhizinisi. They've just looked at that money. Okay, imagine sohlazwa imali lapha ethini seyiwele ngisho phasi. Imagine now money falling down. You don't know where to Listen, wait, wait, wait. If you are a person who is tuned into expecting God's faithfulness, you will be bored, Baba, to an extent of thinking to that extent. If me, I am preaching about this right now before you, it means that how far my mind can go in believing God. Ingahamba ingafika kangakanani ngekwethembela uNkulunkulu. But angawukhona kuyitesta this But you level won't be able of to test this thinking level of if you are thinking. not consistent in seeking and checking God's faithfulness around you. Nangabe Like, wena nah. nangabe wena awuhloli ngekwethemba kwaNkulunkulu ke njalo njalo in small things. Emadoda kuyaphileka ngala la lokhu kulingene. We live in craziness. Inkinga wena u too serious. The problem with you is that you are too serious. Ugadzena le level yakho ngeke ukuthi ubute ukuthi kuhamba njani kubangani bakho, bomakhelwane, ubusy. uNkulunkulu ufuna ukubeka above wona ubusy. God wants to put Uze you above, ufake but timpanzi you are busy. umabila ufuna vele yakho ifane neyawo wonke umuntu lola And you msebenzi. want everything to be the same. You can't think above. Wena kuyakhona ngekucabanga ngetulu. Kuze le level yakho uze nasathane umnikile isibindi sethi uyabona You have lo given, you have given noma the uNkulunkulu enemy. angathumela ingilosi lemhlophe kwani ukuthi ayitomkhulu yami angifuni aphume. Even God can send a pure white angel. God won't let you go. Masathane kuyathi ukuthi wena ngeke uphume. The enemy Noma angafuna knows kwani that you ukuthi won't come ufuna out. uNkulunkulu ukuphumelelisa. Even God wants to prosper you. Cause le ndlela lokhu ithune ngayo kwathi ngende awade fana. Because the way you have tuned yourself, once there is a problem, you will start to call your friends. You are too close to people that don't help you with anything and you are too far from the presence of the Lord who can change everything about you. Wena ke uthintane ke nebantu abangeke bakhone ngokukusita bese bakhone kakhulu. Nekukhona kakhulu lapho. Yonke lokho ngisho kuyinkomishi yami lengiyithandayo my Even if you drop a cup, Uma also my friend. drop your favorite cup. Kunobokithi. Yingahlebonini. In fact, you can't even stay with yourself even for an hour. It's hard for you to stay alone for an Ukhona hour. ukuthi wena ukuthi ukhona uhlala wedvwana nje hour nje. Iyofuna nengilozi umuntu ongakhoni i-accommodate yedwa. Why would the angel go to someone who can't even accommodate themselves? Khona uthi ngeke ngiyahlala endlini. Someone who says, Ngidlale "Yeah, it's music. like Nangabe udlala music usuke ungabi wedwa, usuke une music. If you are playing music, it means you are not Awukho wena. You are not alone. Cha awukho make. You are not alone. Une music. You are with music. Do you understand? Yeah. I can stay Awukho alone. wedwa una TikTok. You are not alone, but you are with TikTok. Noma ngayini uNkulunkulu afuna kuyi-induce to your thoughts, he can't. You are distracted by what? Your phone. Noma ngabe uNkulunkulu afuna ukufaka ke emoyeni wakho ke uNkulunkulu uyakhona ukufaka encathweni ungencathweni ubhizi ke necingo lakho. Banjiwe. Noma ngabe uNkulunkulu ufuna ukukhuluma nanyalo, as I'm teaching even right now. Ngisafundisa ke nanyalo. How deep you are into the things which God has blessed you with, you are to an extent that noma uNkulunkulu angathi ukhuluma live powerful deliver even right now, you won't be delivered. Wena ngeke ukhone ukukhululeka. Something will tell you ukuthi awuhlole ukuthi into abakufakele kona. Kunevele ukuthi kunevele asosicelo sika WhatsApp ke lesi. Kute message. Uyathi ukuthi imali etawo but You know that awufaka there is no ama-message. money, but you press the message, you check your messages. What has the enemy done? He has created a strong connection with you into things to an extent that whenever God wants to release something to set you free, He will distract you with the things you are deep into. Sathane ke bese kwenteke lichumana limatima ke lekuthi wena lihlanganise yathi uNkulunkulu akubusise ngato kuze uthi uNkulunkulu noma ufuna ke ukukhulula wena ngeke usakhona ngoba unake unake kakhulu leti lesibakubusise ngato. Yeah. Khanze ukuthi nyalo ngibuka i-dress yakho. If I just- Sisashaya. you are looking at I'm talking about those small things. Khuluma ngathi lethu letincane. Those small things. Leto tintfo leti letincane. Those small things. Mina nje I've learned about this to an extent of Mina ngifundzile ke ngaloko ezingeni lapho khona. paying attention even to what people say, even when they are joking. Senginakana nathi mina bathi sho ngoba Because the Bible says bayadlala. whatever is in the heart, the mouth speaketh. Ngoba ke lithi iBhayibheli noma ngayini kusenhlitweni umlomo utakukhuluma. Even if you say joking, like Noma ngabe usho I pay attention to joking. Ngiyakunaka ke tintfo labathi sho abantu badlala. I pay serious attention. Ngiyakunaka kakhulu. And by paying attention on those finer details, Ngekuthi ke nginakeke letintfo leti letincane. you can also discover your enemies by their jokes. Wena ungaphinde ungathithola ke letisa takho ke ngale ndlela bakuhlekisa ngayo. Just the jokes. Ayisamane itsabule nale ngubo yakho. Just know ukuthi abayifuni. Kulifuna lilahlekile. Do you get what I'm saying? Ngabe ndlela ngikusho. Do you get what I'm saying? Amen. Bo hawu besiye thina siphelelwe lana. Senele lana. Futhi sinenkinga yokubukela phansi. Pay attention to the things. Sinake ke lento tintfo leyo. Don't look down upon those things. Ungatibukeli phasi leti. There's a lot of things that you can get from them. Kunetimvo leti. So I'm saying, we won't be able to trace and see the faithfulness of God around Angeke ke our sikhone ke lives ukubona kwethemba kwaNkulunkulu etimpilweni tethu. if we are not expectant of it. Nangabe ke asikakakugazi nje lo hlobo. Into letawendeka, instead of you expecting more, God's faithfulness, you will find yourself expecting Utatikhandza ke ugadza. Tintfo letiphethe naleti-useless. You will find yourself expecting petty Kube things. make tidi unganyanyiswa ukuthi uthi teni asha kuwena ungena more than kuthathane uthi teni ekusaseni lakho. Your value system is dead. Because your engine, your system, the way you think, you have made it to be used into petty things. Real things, you are empty, you are dead, you don't exist. In the spirit, it's like you are long dead. Yes, you are walking, but you are walking dead. Mentally, you are dead. Spiritually, you are dead. Confidence wise, you are dead. You don't exist. Wena ke awusaphili kahle kahle. There are things which ngathi bona kumele ngathi inyanyisa mbamba make. There are things that should annoy you. Tintfo lefana nokuthi how can I ngibabeteleni imali uNkulunkulu angathi How can I angangitsheli not ukuthi have ngibabetele. money when God didn't tell me? That's what's supposed to cause you to be angry. Ngilethe wathi bekumele tiwende ku. Hayi labakuhleka ngethi uthe le mali vele uthe. Not those who are laughing at you, those who don't have money. Le anger yakho i-misdirected udubula ngisho emoyeni. You are misdirecting your anger. You are shooting the wrong direction. Anger is a good thing, but if it is directed on the rightful things which it's supposed to be facing, Kukwata leyo intfo lekahle nangabe ukubhekise endzaweni lekahle. That's what the enemy has done. Ngiloko ke sitha ke sesikwentile. Well, uyabona nawungumfana noma nemfana ase-creche. You have a child or you have a Ngenteka child. bawadwebele banana, apple and orange bese babhala lamagama ngala. Kube bangabhala amagama apple, orange ngala. Bese ngala nababeka le fruit bayalidweba. Hanzi. Bathi ke lo mfana akalikhalishe And then they will ask you phindze to color. amatche ukuthi lingakuphi i-apple. And then match the fruit. Do you understand? Ngithi ke mina thina sibazalwane I'm saying le ndlela sesihambe ngayo etimeni le ndlela thina sitente ngayo nasifune ngayo nathi sakijwayeta kuphila ngayo sesiku-extent yethi ngisho sibona ukuthi nongibhanana ukuthi uthatha uyise ku-apple. To an extent that we know that we can see that this is banana, but you match it with an apple. Athi kwasathane kuyathi lokuthi kahle kahle kumele le engalo umuntu isebenze. The enemy knows that your anger should work. Kumele isebenze le anger. You should, But ngifuna ukuthi kumbambisa ngitwiste kancane nje. Ayisebenzise but ayisebenzise entweni lengeke imsebenzele. And misdirect your anger. So uyayisebenzisa vele. Nakubhaliswe vele kamoya kuthiwa hayi sizowayisebenzisa. Ukusebenzisile ukuthukuthela kwakho. But ukusebenzise entweni e-useless. But you have used it in a useless thing. Lengayindi ma results. That won't Lengeke make impilo yakho ibe results. That won't make your life better. Nayikho kuthiwa kuthembeka kwaNkulunkulu What is called ikhona the mba. faithfulness of God is real. Ikhona mba. It is real. But ukuze iqale ibonakale kahle. But for it to You be will marked in need your to life, start being hungry for the word of God. kwamele uqale ulambele livi laNkulunkulu. Because sithe where faithfulness is, there is Ngoba the la word. sithe khona, ngoba la sithe Kunema spoken words. There are promises that has been spoken. Kunetethembiso ezithi- Manje utatata ingane lethembiso ungathi la. How will you know the promises if you don't know his word? So for you to start marking the faithfulness of God, you need to be in charge of God's word. Kwamele ke ulande livi laNkulunkulu. In your busy schedule, you have to make a certain time. Say, "Kulesikhathi lesi, I will go to be recharged. Kulesikhathi lesi ke I will go to this place and stop the word of God for my life. And I will get the word of God. And as I get it from that place, I will go in my house, meditate on it, diverse it until the next meeting. Ngilivule, ngilihliphite, ngimunye konke lokulakhathi kilo during iliviki, iphinde ngiyabuyela ngiyokhalela ini. Manje wena kuze ube sontweni kubita ukuthi You need to be ungabi in church because you know to be busy. No, ndawutana ngingekho busy. I will come when I'm not busy. What is the problem? You don't understand what it is. Wena ke awuqondi ukuthi yini. Do you understand that? Ngabe niyakuqonda. You won't know the promises of God Angeke uthathe ithembiso laNkulunkulu if you don't know His word. nangabe awulali livi lakhe. You won't know it. Angeke uthathe. You won't know it. Angeke uthathe. You won't know. Amen. You won't know how faithful He is. Angeke umazi ke ukuthi ngabe yena wethembeke kanganani. You won't even know what to thank Him for and what not to thank Him for. Angeke wazi ukuthi utambongela ini nofuna ungambongeli ini. Angeke wathi ukuthi lilanga li-expensive kanganani. You won't know how expensive a day is. Angeke ulade. You won't know. Ngeke uze ulade. You won't know. Utawukhutshwa ukuthi namhla kude cheese lapha You efridge. will be angry because there is no cheese in your refrigerator. Uthuke konke ukuthi mina uNkulunkulu kude la ngibusise And ngayo. said God didn't bless me with anything. Kodwa ukhuluma ubhizi uyofaca igiza. You are speaking but you are pressing the Uyogibela imoto yethi You are going to ride a car. Noma ngabe ayethiwe. Even if it Lokhu doesn't have ikhona. petrol, but the fact that it is there. Yeah, you won't be tuned to pay attention to these things. Angeke wena ukhone ke And guess what? You won't be able to possess the big portion of God's faithfulness if you Angeke don't pay ukhone attention to the ukuthola small ukuthembeka details. kwaNkulunkulu okukhulu nangabe wena awunakile. Do you understand? Angry, totally angry. Totally angry. Wena ke sokwatile. No cheese lukhona leni yena yedwa ngoba ngifuna kube napoloni ne Why is the bacon. cheese available alone? Why is the cheese only alone? Uyabona ukuthi there is no more grateful heart. Uyabona ukuthi sekude ke inhlitiyo ke yekubonga. That's why praise is not at work in your house. Yingakho ke indumiso ke ayisasebenzi empilweni yakho, endlini yakho. It's never there. Ayisekho neba khona. Besihlabela la sithi ngendlala indumiso We were singing here. phezu kwalameva. Asawathi nemeva, asathi nemsiyina, aswathi master, asaboni lutho. We don't see anything. Amen. So let me come back and not be lost on what I'm talking about. Faithfulness of God. Amen. Ukuthembeka kwaNkulunkulu. So the faithfulness of God is one of the most important parts of God. Yinye ke ngilenye ke ingcenye yaNkulunkulu ke lemtwa kakhulu. And which, if we are His children, we should start being conscious of it. Nokuthi thina nasibantwana bakhe kwamele ke siqale siyinake kakhulu. And we should expect it. Kwamele phinde futhi ke sikugadze. The faithfulness of God. Kwethembeka kwaNkulunkulu. Live in a place of expecting it. Hlala ke Daily. endaweni lapho khona ekugadza kuthembeka kwaNkulunkulu malanga onke. And also guard it. Phinde futhi wena phinde uthi ukugadze. Huh? Guard it. Amen. Tell them and say, guard the faith. Tshela makhelwane ukuthi yena kwethembeka kwaNkulunkulu. Uzukufune. Kuze kube ngazuthi awuphili kahle la nhlobo. To an extent of the people who say you are crazy. Baze basho bathi ngingamabila lo Nkulunkulu wakho umthanda And then kakhulu. there is that Umbonga ngisho singaboni ukuthi umbongela you God too much. Because it doesn't work mos. Ngoba ke akusebenzi. Lokufana na wonke umuntu ungambongi ithemba kaNkulunkulu. Not thanking the Akukusithi ngalutho ngoba ujike ube average njengabo bonke labangani bakho. It won't work because you So why don't wena you change your it friends. this year So wena awukushintshe ngani ke kulo mnyaka lo? where you start living expectant of God's faith Lapho khona uqala ke uphile wethe ugadze kwethemba kwaNkulunkulu. and also living guarding the faithfulness Phinde of futhi uphile ugadze, uphinde futhi uphile uvikele kwethemba kwaNkulunkulu. tuning your mind, your heart Wakhe kahle to always be sensitive on it. ukuthi ke ihlale In everything that you are doing, you keep on checking where is it? Wena chubeka ke uhlale ubuka Looking at ukuthi what can I ngabe thank God for pertaining to the uthi faith. kulothi ngabe ke ngingambongela What is it around my life that testifies that God is faithful? Yini lo yini empilweni yami lokufakaza Kalade lokho nje emsebenzini prophet kalade lokho nje. Thimba waNkulunkulu ungakuhle. Ekhathe simele ukufune ngoba kukhona. But kuze kona kuqale kubonakale kuze kuphatheke lokuthembeka kuba ukuthi ugadze kuze ubone. Yinto lehlala ikhona longathi khanza ungathi nethi ikhona ibikhona nawungakade lokuthi ikhona. But you won't know if you don't know that it is there. Yeah. Amen. Njenga 909 kule tinkinga lesihamba nato tonke le nkinga lesihamba tukwato tine solution. In the situation. And the solution ila kule nkinga. The solution is in that problem. But inkinga But the problem you are too conscious of the problem than the solution. Wena unaka kakhulu ke le nkinga ke kunokuthi unake unaka kakhulu le nkinga kunokuthi unake lesisombululo. That's why your mind is so much triggered into problems. Yingakho ke ingqondo yakho ke yona ke ithintana kakhulu ke To an extent of storing archives of how last, to an extent where, la, same on the cross night I taught and said, you start photocopying certificates of problems. And cross night ke ngaqale ke ngakhuluma ngathi bese usuyaqala ke nowenta ema copies ke certificate or inkinga. Eh? Ukuthi yona akusomsebenzi wakho kwakha kuphotocopy inkinga i-death certificate inkinga. Sisi le nkinga lena yangicala 2022. But you start when this problem Yabona starts. ngifuna 2022. And say, I can't. Sisi ngangibangazi kuyaphela. Usho njalo uqunjiwe usuthi. Asekho ku-2022 mos. We are no longer in 2022. Ngifuna kahambe khona. I don't want 2022 anymore. Kodwa wangena wahamba waphuma. That's 2025 but your mind is still on 2025. No wonder you are unable to tap into the things of 2025. Yingakho wena ke awukhoni ke ukufika ke bona ka 2025 ngoba so Because in the realm of the spirit you are still stuck in 2022. Ngoba ke You are moya solo bitter. ke usele You are angry. Wena uso You have kept archives of hardship of 2022. Wena ke ugcinele mafayela ke timota letineka 2022. And the enemy knows to trigger your heart. Sitha lesiyathi ukuthi sithinta inhlitiyo yakho. He will bring someone that will remind you of 2022. Utawuletha umuntu otakukhumbuta nje nga 2022. And everything of yours iba sour and munyu ngoba wena uso linked to Tonke timo takho bese tiba munyu ngoba wena ke unamathele kakhulu ku 2022. Kona ke nakafuna ukucetha nya. Nabe kunemlo wakubeta wakuvisa buhlungu. If there's someone Noma ungajabula kwani. Even if you can be That day takushayela lokho umuntu noma kubona status sakho sendlu. Call you on your just post a status. Kuvume ngetinyawo le enga lona ya 2022. 2022. And ima in a wrong ground, ima 2025. It's in a wrong ground because it's in 2025. Nakufuna kubona lalanga ke lo And kwasathane. when they Utakwenda udibane naye ngamanzini. You make it to reach there. Udibane naye ekuseni ku-Monday. Lonke liviki. Monday, the whole week is going now. Whole week is ruined. Lonke lisemoshakele. In fact, sekunet. In fact, the way you have invested on that trouble or that issue is to an extent that Lendlela wena ke so-investela kuleyo nkinga leyo sezingeni it now traumatizes you even if the person is not there. Noma sovele nje ukhathatheke noma nomuntu akasekho, seyakuthusa nje wena. Awusafuni ukuphuma ngaseNandos, nagibala ngakhona. You want to pass by Nando's because that's where you end. Angaze ungakhazi. Okay. Sihlangane. Fane umuntu ocelana kakhulu, eh? Noma kuvusela uyaliva leli vila kuthi ngiyacela ngishangane. Because ngqondo yakho ithi it's a trap, it's a trap. Ngiyacela, ngiyacela, ngiyacela. Your mind becomes that it's a trap now. You will ask something. That's how conscious we are supposed to be on the faithfulness of Kwamele ke sinake kanjalo ke kwethemba. Imagine being in that realm. Asocabange kube kuleyo You understand that themba waNkulunkulu. Of understanding the Uthi faithfulness of understand God. ufike ezingeni la ukugadza khona. And as we are understanding Ugadze that you are ugadze ngisho endaweni la uNkulunkulu akazange sekalibhathe linyawo lakhe. Even expected Umgadze to an extent that umforce nethi asalalinyathela nala kule area yempilo la azange asanyathele. And then expecting to be faithful even if he has never been Just faithful. You expecting the faithfulness of God in an uncommon situation to an extent where you force heaven to step into your situation just because of your demand and faith in God's faithfulness. La kuthiwa khona akuyuze kwende la kuthiwa khona When emsebenzini they say nothing will happen. Bangaze umphathi wami ke angaze axoshe umuntu akaphinda but wena buyise. Once the boss fires someone, he won't call that person back, But wena buyise. But he will call you back. Kuthiwa wakwakubonaphi ukuthi umfati bampakishela umthwalo ahamba but wena ubuyele ekhaya lakho ungene futhi kube ngathi awuzange nalo mnyaka wekuthiwa kuhamba kungavayi kungaveli nekuthiwa kuhamba konke mntwana konke mntwana. uNkulunkulu angakwenta ke lokho. But it starts in the place of being expectant and being aware that there is God's favor. Kepha ke kuqala la God can cause in your workplace where they are struggling to promote you. He can cause them endaweni lapho kona bafuna to start compensating you for each year which they never promoted you on. If it's 10 years, each year they compensate. The second year they compensate. Bangicembetele. But you won't reach that level of craziness if you are stuck into emotional traumas, pain, challenges. Lo wathi incoba letincoba kwatona tiyakwesaba letincoba ubhizi ukhuluma ngato. Even your problems are afraid of you, but you are busy speaking about them. Nakubitwa ligama lakhe vele amabaleka kule tinyama. When they are saying your name in the spiritual realm, Kodwa nangalana ubaleka ukuphula tinyama. Even you are running away. Can you imagine? Let's say maybe 2025 was the horrible year of your life. Asifike 2025. As you step into 2026, Usangena ke you begin to 2026. use whatsoever that has happened in your life and speak in Uqala the usebenzise faithfulness konke of the Lord. losekwenteke. That, oh Lord, you are faithful. You didn't protect me in the past just to kill me. How you have caused me to survive over this past year. It was because you are going to show me your faithfulness this year. And now I'm aware of your faithfulness. Why you use your problems as a stepping stone, where the things you are going through becomes your validity of who you are, where you begin to look at yourself as a victor, and where you begin to look at everything around you and see God's faithfulness. That use the problem and say, if He allowed me to go past dryness financially, it means He's about to trust me with abundance financially. I'm going to possess a level which cannot be down. If the enemy has caused me ukuthi ngihambe esikhathini la khona la bengivela khona abantu bangitonga shothi kunebantu abaningi labasatangilandzela bengilolongwa bekwa where you even la khona sewuqala But you even start now to uprojecta ukuthi ngivuleleni noma ngabe beyangahleli saleliswa ukuthi umphathi. Even if it didn't. Bengakaplan but ngoba sowavele Didn't plan, demand. but Basana also made a demand. La khona ungatibuki ngeliso lekweswela nelekuhlupheka. La khona uthi uzuchaya isifuba uphithe ngegama uthi yabona mina ezibani Boast and then say you le ndlela say lengibhonse lukhulu ngayo. the way I've Ngide struck naku it, nana. The way This I've year, struck it, I won't this see and it. this. In fact, I will see the other side of it. Ngakubona God is going to pave the new way for me. Wait a minute. I know you are in your house. Yes. Do you understand? Do you understand that? Do you get it? Amen. Yeah. When you make demands and speak. Lapho khona ticelo Nangabe ngihlulekile kubhadala lo mntwana school If I fees last fail year to pay for my 2025. child's school But fees, I don't know how. Angathi Kunetinto kanjani? lesemdadi nyalo lebengingadlali before and they are going to work at my advantage. No one of my children shall not be paid for his school fees. Nothing. No one dies in my. Now there's one truth I know. I'm not suffering. Amen. Nangabe kwenteka kube bete ngizokudla lento akupheka lelo langa, you begin to tell your children, this time around we will feast on the faithfulness of God, my children. Kuthiwa The faithfulness of God. And ngeke kuvume sidle buhlungu. Do you understand that? Where you are aware of that, Lapho khona ukwathi. where you speak in that manner. Bese uyakhuluma ke Nanawe lokuthemba kwaNkulunkulu kukubange ukuthi ufike nasezingeni lekungatithathisi kwemvo. Whereby you don't underestimate Ngoba another yourself. thing that the enemy capitalizes on is how you speak to yourself. Lokunye sitha lesisebenzisa kulokuthi wena ukhuluma kanjani nawe. How you speak to yourself. Ukuthi wena ke ukhuluma kanjani nawe. Because some things we are unable to possess and see them in our lives because of how we look at ourselves. Ngoba ke letinye tintfo ke Lo kuthiwa ndaliphutha nje kulo mnyaka lophelile wena sohlala soyesaba kwenta lesinye isinqumo uva ngathi kuba lo tangibona ngathi year. Because you are Come out of that shell. Phuma ke Hold on to God's faithfulness. Hamba kwethembekeni kwaNkulunkulu. Walk with confidence and boldness, holding on the promises of God. Hamba ngesibindi. When the enemy asks ukuthi wena ufunani la ekubeni nesibindi ukethembe and tell it that there is the faithfulness of God that allows me to stand on this land. I'm going to stand against all. Ngitawukhuluma ke ngime ke ngibhekane nako konke. Kwahlatshwa. Ngibahle ama microphones lokho. Kuqala ama microphones lokho akusi quality. Ngingathini lana nishumayela sekubambele leyangayo. Frequency. Hallelujah. Amen. You understand what I'm saying? You understand? Let us study this word so that we see. This word, First Corinthians chapter 1, verse 9. It says God will do it. Let me read this one. Because sihambe ngikhulume nje kusurface. First Corinthians chapter 1, verse 9. It says, God is faithful, who has called us into fellowship with his son Jesus Christ. This scripture is divided into three. Leli verse ke leli ke lihlukaniswe etincenyeni Siyasebenza. three. Kulokuhlukaniswa kwalo leli verse etinzimeni etintsathu. It's being divided into two The parts. first part of it is Lenzima that yekuqala ke kuloko kokuthi is the underlining word that says God is Igama lelithi faithful. ke uNkulunkulu wethembekile. Amen. Amen. Do you understand? What does that stand for? Ngabe lokho kumele He has got a track. He has a Religion. track record of being consistent. Lokusho ukuthi ke uhloliwe kokuthi Uyalandzeleleka kuthembeka kwakhe. Ukwente emahlandla lamanengi and kukhona. So it makes us be aware that there is the faithfulness of God. Kusena ukuthi sinesado. That's what Paul was doing with the church of Corinth. He was getting them to be aware that there is something called the faithfulness of God. And if he had never told them that there is something called the faithfulness, they were going to walk without expecting it and knowing that it's there. Wena uhamba ke bangakagazi ngoba bangathi ukuthi kukhona. So then he alerts them. Yena ke wase ke He says there is a faithfulness. Wathi ke kunekwethemba kwaNkulunkulu. Amen. Amen. And the faithfulness of God, then the second phase of the scripture, Bese ke lengcenye yesi-2 it says he does what he has said. lethi wenta ke naku lasakushito. Amen. Not akafani nathi acumbe amabhanisi bese sowakakuthembisa. He's not like us. We are full of buns and then we make. Bemathi mos umuntu nabesuthi. You know someone who is full, Ukhuluma yonke into. you say whatever they want to say to you. Nakathunjwa umuntu. Ukhuluma yonke. Emali wami lengimthandayo nakumsuke kahle ajabulile. Ngashaya siyamsha yabona ngiyayisusa lento lapha phansi. Yabona ngiyimisa ibukele. Ubona lokho somuntu uyasibona isithombe. Yeah. Akuthola inyanga imshana ngiyayisukela. Do you understand that? Do you Amen. understand that? He doesn't speak out of God doesn't speak out of excitement. Ukhulumi-ke ngakhulumi ngenjabulo. He doesn't speak to make an impression. Yena akakhulumi-ke ngenxa yokuthi ufuna ukuthi abantu bambone. He only speaks what he will do. Yena ukhuluma-ke nakule kahle. In fact, he speaks what he's already done. Yena ukhuluma-ke nakule sevele akwentile kahle kahle. Akayi nje ngithi yabona la ngihamba nesikwele nangingazi. He doesn't want to impress. Amen. He doesn't work like that. He speaks based yena ukhuluma ababuke ukuthi yini strength sakhe singanani. He speaks and then Akafisi, akakhulumeli ukugidala. He doesn't wish. He doesn't Akakhulumeli speak ukuthi because of uyafisa. Nasithi He doesn't uyafisa speak sishelo because ukuthi he's wishing. awadi lento sihlangana njani but uve uyayifuna. When you are saying you are wishing, you don't know how it will happen, but you want it. I also give you that nginika nalowo ukuthi nisebenzise kona kwati ukuthi awambamba le mfo lokukholelwa uNkulunkulu wena uyafisa noma uyakholwa lokusikwenteni. I'm giving you that so that you can check whether what you are believing God for is it a wish Nangabe or you uyamkholwa. believe that He will do it for you. Kunalivesi losimekile kule ndlu. If you believe in that thing, which means there is a word Now that that you have got supports faith, we will see by a scripture that supports what you'll be saying. Nangabe uyathemba ukuthi utakubona But when you ukuthi wish, utakusekela, kepha nangabe uyafisa, You don't have a scripture. wena ke utawube verse. There is nothing that causes you to say that. You are just saying it just because you want that. Kude ivesi yakubanga ukuthi usho lokhu uyakusho nje ngenxa yokuthi uyakufuna nje uyakufisa. Ngathi angiyiva. Ngithi kule timbo lengikholwa uNkulunkulu kona I'm nyalo. saying the things that you are believing God for now. Checka ukuthi mbambamba uyamkholwa noma uyafisa. Check if whether you Nangabe are uyafisa, believing use him or it. you wish it. If you Nangabe uyamkholwa, If you ngiwo believe lokutawente. that is what will happen. Lokho ukuthi nyalo lokungikhuluma Which means now as I'm speaking, memetela kufa kwale ndobo soluyimoshile. you should declare death over Loko whatever soluyisha. you have been wishing. Amen. Yes. Do you understand? Yes. Now faith is the confidence of things. Yeah, okay, wait a minute. Can you go to Hebrews chapter 11 verse 6 quickly? Oh my goodness. Oh Father, we thank you. Read by Mami. Hebrews 11, Verse 6. Yeah. Hebrews 11 verse 6. Umuntu lote kukholwa angeke akhone ukujabulisa uNkulunkulu. Ngoba lota uNkulunkulu kufanele akholwe ukuthi uNkulunkulu uyaphila nokuthi uyabavuza labo. Do you see that it's impossible to have faith and have no reward? Uyabona ukuthi ngeke kwenteke ukuthi wena ube nekukholwa kepha kube netinzuzo. It's impossible. The Bible says God uyakitati. IBhayibheli lithi Nakabona God is khona. pleased when he sees faith, Hayi kuwisha. not wish. Khona. When he sees faith, He's pleased. uNkulunkulu He stops everything he does. He puts everything aside ubeka konke and pays attention to the one. Naka-ke kunaki lokholwayo. That is what faith. Phinda ufunde baba. Umuntu Hebrews chapter 11 verse 6. Again. Umuntu lote kukholwa angeke akhone ukujabulisa uNkulunkulu. Umuntu lode kukholwa kuthi indlela ethi angakhona ukujabulisa uNkulunkulu. You can't please God Qhubeka, without baba. your faith. Ngoba lota uNkulunkulu kufanele akholwe. Ngobe lode loNkulunkulu kumele akholwe ukuthi unani uNkulunkulu uyaphila lokuthi uyaphila will interpret it ukuthi uNkulunkulu is faithful. nokuthi uyabavuza labo labamfunayo. Newokuthi uyakwenda lokho lakushido kulabo labakholwa lakusho. And Isho he does njalo. what he has said to those who believe him. Asa. Kwala uqale khona wathi uNkulunkulu ujabulile. Angikwazi bese lo. Lo 7. Umuntu lode kukholwa angeke akhone ukujabulisa Do you uNkulunkulu. understand that? Ngabe niyakuconza yini lokho? Do you understand that? Lokusho ukuthi kune double manner Which yekuthi means there is a double manner. Kune double portion yethi ungaze ume mbamba la kulento lokuthiwa kukholwa There's a double uNkulunkulu. portion that Kuthi indlela yethi once you stand ubuye leluju lungekungakagcwalisani. Fundza baba mabili. kukholwa angeke akhone kujabulisa uNkulunkulu. Ngoba lota kuNkulunkulu kufanele akholwe. Okay, ngenhla ukuthi Ngoba uyangihlalisa. Ngekukholwa Enoki wathatha. Okay, yehlela ngentasi. Umuntu ode kukholwa angeke kukhona kujabulisa uNkulunkulu. Ngoba lota kuNkulunkulu kufanele akholwe ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Babe Mbuthi. Na ungikholwa mbamba uNkulunkulu. If you truly believe God, There is not late to manifestation yale nto lomkholelwayo. kude Kude kubambeleleka nekudlulunzeka kule nto lomkholelwa yona. Ngoba leli verse lisitshela ukuthi uNkulunkulu kuyamkitata kubona tells us kukhona. that God is pleased when he sees faith. Phela kwento lemnika injabulo. That's what gives him pleasure. So ngaleyo ndlela so babe Gwebu ungazibe nalokukholwa mbamba. Once you have faith, Kuthi indlela longaya lotaba nako bese sekubambe into lelayelakho lokubonayo. there is no way that you can have it, and then there is no, and then there is. Kunzima mabili sihamba sekushayile isikhathi Sunday course. Ngekukholwa Nowa walalela texwayiso kaNkulunkulu. Ngikufuna lapha kusithi. Sebenza ngasithi. Umuntu lode kukholwa Umuntu lode kukholwa unani? angeke akhona kujabulisa uNkulunkulu. Angeke akhone ukukitata uNkulunkulu. You can't please God without faith. Ngoba lota kuNkulunkulu kufanele akholwe ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Lokusho ukuthi ngoba lota uNkulunkulu kumele athi ukuthi uNkulunkulu unani? He has got integrity. uNkulunkulu ke unebuqotho Nokuthi uyabavuza labamfunayo. And he rewards those who understands that he has got integrity and come to him understanding that he has integrity. Yena phinde futhi bese ke Uyavuza. Uyaklomelisa. Yena ke uqotho. Nangabe kukhona umuntu lota kuye acondzisise ukuthi yena If there's uqotho. someone who comes to him and Lokusho ukuthi he gets excited. kusho ukuthi yena bese Firstly he gets excited even if you noma ngabe lokukholwa awukakulethi kuye. Yena kuqala He's excited. Wabona kukholwa nje at work. He sees faith yena. Wabona nje kukholwa at work. If he sees faith, That's why ithi ngeke ukukhona ngena tiplana ukuthi kuyongena ngapha ebhange kube nekukholwa singu-36 singene. Tingene vele tiyevele manje iphume la. It's because uNkulunkulu usuka kulekelela is excited to see faith. Kusho le verse. Verse funda kuthini? Umuntu lode kukholwa. Man. Afunda baba. Umuntu lode kukholwa angeke akhona kujabulisa uNkulunkulu. Akasho ukuthi labakholwa kuphela labanekukholwa. He didn't say those who, but he didn't say believers only. Ngoba lode Qala kahle. umuntu lode kukholwa angeke akhone kujabulisa uNkulunkulu. Kungako kuthakatha kuba real. That is why witchcraft is Bathakathi they are benefiting on this. Witch doctors are benefiting. They just believe Bona ukuthi bayasibona awungitshele nje ukuthi ngihlanganisa njani tihlahla letinjani njani. How can I Ngubani yena lo wathi nema ukuthi leti kuyaba affect bakadlamini. And bese siyaku-affecta mbamba. And then it will affect you. It takes faith Lokho ke for someone to go to the forest akhiphe timbanze athi yabona manje yale aye ke ehlathini athathe timbali. Yakamabili nangihlanganisa naleli tamenta asangana bese vele uyasangana. It takes faith. Uthatha kukholwa. Kwakho umdoli Making a door ngiyubhala igama lakho and writing your name on it. Bese ngiyakhuluma ngithi nyalo kusukela nyakanjelwa ingqondo bese iyakuhambela khona. It takes faith. Unmet and then you will be met. Bathini la? Umuntu lode kukholwa Lokusho ukuthi naNkulunkulu supposed to bese uyibona lento, ah, kanti ufuna kushaya umntanami lona. I'm just imagining uyibamba lethu usuka bathi ujabula ece nakubona nje kuthiwa kukholwa kusemsebenzini, jabula ece. Ngithi ke mina ujabula abone le lokuthi kahle kahle lelitshe belitoshaya wena, manje nawe akukhanzulele phasi ngoba ubhizi nge-certificate tethi unyaka wakho ube mbi kanganani 2019, vele kuba impossible nethi sikunyomule kulesimo bhizi ngama-records. We are busy with records. Umuntu lode kukholwa angeke akhone ukujabulisa uNkulunkulu. Ngeke azakhona. You can't please God. Achubeke. Ngoba lota kuNkulunkulu kufanele akholwe ukuthi uNkulunkulu Lokho uyaphila. kutheveni lakamoya kunema-sensors Spiritual realm, there are lacalatako acalata kuthembeka kwaNkulunkulu, acalata kukholwa ukuthi kungakufi that are looking for and faith. lokukholwa kusonzetwa. Kuba nesiciniseko nekwethemba ukuthi uNkulunkulu uyi-rewarda yokukholwa. And that faith is brought by you knowing Lokusho that ukuthi God kude is the one lokawuphakamisa of faith. kukholwa kube bede indlela lokumanifesta ngayo No one can lokhu. exalt faith and then there is nothing that can manifest. Bazalwane, let me say this. I am saying it by the Spirit of the Lord. Ngisho ke ngenxa yomoya loyingcwele. If God has got faithfulness, how much more His children? Ngabe ke kangakanani ke bantwaneni ke bakhe. Angiphindi. If God is faithful, Nangabe uNkulunkulu uthembekile. how much faithful should we be as His offspring? Thina ke kwamele sithembeke kangakanani ke njengebantwana bakhe. Khona thani singathemba yini? You can choose to say, Sikuthembe nje ukuthi sikuthembe sisakhulumela ukukuthemba. Singabuta lo makhaya thani singakuthemba. Ask your neighbor, faith. Yebo bakwethu. Sisengayi ukuthi singakuthemba le la usebenza khona lemsebenzini sengayi lokuthi lemsebenzini bangakwethemba. Bangathemba yini ukuthi lesitoko labasibeke phasi sakho sitawuhamba kahle sesiphele. The stock that you the place. Singakuthemba yini thina silibandla Can we trust you as a church ukuthi kunanosipho wakadlula that there is no Sipho Dlula? And nguye lo sibukele 1 2 3 and And he's the one utakubuka. who's looking at this and this and this and he will do it. Singakuthemba yini ungasha? Can we trust you as an usher? Singakuthemba yini uli-member? Can we trust you as a member? Singakuthemba yini uzalele ama instruments Can we ukuthi trust you udaba as the khona? one playing instruments? Singakuthemba yini ngemnikelo ukuthi cha utawunikela? Can we trust you with offering that you will give? Noma sikunike lo mnikelo sithi ubambe siwuthembe ukuthi ngeke ushode. Or give you the offering? Uyangi-understand? Nasingambamba uNkulunkulu lokhu uthembekile, simbambe baba lokhu uNkulunkulu uthembekile. Simbambe baba. There is no way we can't be inspired and want to be faithful also and manifest the faithfulness. Namuhla side masonto ngenxa yokuthi labazalwane abalandzeli le standard ne-quality uNkulunkulu layibekile. Because believers don't follow the standards and the quality that God has placed. Sinabohunda. Kuthi angasathane kuleli bandla usihunda. Ask your neighbor, are you not faithful in this church? Kude ngisho ikota yentonsi lekuthembeka, ngisho ikota. We don't even have a Tonsi nje lekuthembeka. Phela bazalwane, we are supposed to be becoming Christ in everything that we are doing. Day by day we should be getting better. But thina bazalwane, we are going worse. We are going negative and below the benchmark. There is nothing we can rely on. Your pastor can't rest and say ukhona wena. Umfundisi wakho ngeke akhona ngeke ukuphumula athi ukhona wena. Ulukho wena namhla ukhona kusasa uyabuya uyabuya nomsaya nomseto. You are a mushroom, you just go, you appear and disappear. Ungathi emndenini wakho nje kungathenjwa yini ukuthi we ukhona? Can they trust you in your family and say you are present? Kuthi abakhathani bangakuthemba. Noma kuvele kuthiwa fihlani bo cooking oil nango. Discover ukuthi kunebafati laba kanjani vele kuthiwe nje Ukuthi sengifunde ukuthi uyabumaki. awubheka ngale kuthiwa nje. Hambe nayo cooking. Naye noma naye labantwana kodwa sane emngcwabo. E-harvest emsebentini bangakuthemba. Emsebentini bakwethembe. Can they trust you at your workplace? Bakuthembe. Abekho bangakuthemba. Amen. Amen. So I was analyzing this scripture sekumele sale sivala. Amen. Amen. This scripture is divided into three. Half past indaba zekucithini Verse influence 13:3. God is faithful, number one. uNkulunkulu He is reliable. He has got a track record of faithfulness. Yena phinde futhi uyalandzeleleka. Hallelujah. Amen. Then the second part is that Ingxenye yesibili he keeps promises. Yena uyagcina tethembiso. The Bible says he will do what he has said. IBhayibheli lithi utawenta ke nangasa- In the same verse, Kuleli verse First Corinthians chapter 1, verse 9. He will do what he has Utawenta ke nangasa- said. The third part of it Le says, ngxenye ke yesithathu ke on top of him being faithful, ngetulu ke kwethembeka kwakhe. and on top of him being able to do what he has said, Ngetulu ke kwethina the yena third part angasashintsha. is that Le ngxenye yesithathu ke ithi he has called you usokubitile into fellowship and ebudlelwaneni into partnership phinde futhi with his nekuhlanganyelana precious son, nendvodzana yakhe Jesus Christ, lekunguJesu Kristu that you may fellowship in him. nokuthi ke wena ke ungahlanganyelana naye. Which means you can study Christ. Lokusho ukuthi lona He has opened a platform for you to look at the life of Jesus Christ. Ubuke impilo yaJesu. Then you will begin to look at how Jesus Christ began to mingle and talk to his heavenly Father, which is God. Ngabe Jesu bekakhuluma kanjani ke nababe wakhe? Then you start to walk in his footsteps Bese ke siyaqala ke siyahamba of obedience. Yekuthembeka kwakhe nekukhona kwakhe kulalela ente lowo Nkulunkulu labeyakusho ngaso sonke isikhathi size sifane naye Kristu phinde sibe ngetulu kwakhe. Uthi manje ke kumele ngihambe ngiye kubaba ukuze ninentobusa nikhona kuthatha over. Ezingilanda bebakhala abafundi bathi ushiya nabani wasinana ngishilo nje ngishiya nabalo ingcwele lo taba ngumsiki wena. As I'm saying it, ukhumbula kahle. Angishilo nje ngishiya nabani. Amen. And kuyangibida lokuthi ngihambe. Then God, in this scripture, 1 Corinthians chapter 1 verse 9, Apostle Paul unveils God's faithfulness. Apostle Paul ke uveta Uthi manje ke le ndlela lokuthemba kaNkulunkulu lokureal ngaso. saying the way the faithfulness of uNkulunkulu God is real. uNkulunkulu ukuhlonipha to an extent yokuthi akusimamise ngekuthi nguye lo tolifulfilla lemvolo oyithembile wena. Second, waphinde uNkulunkulu wa uyabo wakwafaka into lana ukuze bakubambe. Uyayibona inja usihamba kanjani? Do you see a dog how it walks? Oh, yes, hayibo. Ayibona le nja yesilungu le ihamba ifakwe le kuthiwa yini? Chain. Ini? Leash. Yeah. Leyo leash. Uyakubona? Kanjalo ke uNkulunkulu wena njani? Lokuthembeka kwakhe, uNkulunkulu wakhe ukuthembeka. God has made faithfulness Wakwenta kwafana le and has made it to be like that. yaba ngile product lokungile. And then it has become the Ngiyabekisa. product. Then wasingeke yakhe. And then after making it, Wase uyifaka emehlo le nja ukuze ikhone ukuhamba yende nokona and then has put eyes on that dog. Then the so third it can do part. whatsoever it is. Ube sesothatha liketane walifaka lapha kule And then he took the waphinde chain walifaka la kuwe kuthi la kubonakala khona le nja naye utawutholakala. And then whatsoever he is, Kusho ukuthi ukunike into le real. which means he has Akanamahloni ngalokuthembeka kwakhe. He's not ashamed. Uyaphatheka. Yes, because it is Ukutestile. He has tested. Wayena ube waphila nangako. And ekuphileni kwakhe lokho kuthembeka. Waphinde wathi ke lalela And he said, awukubambe ukuhlole lokuthembeka you kwakhe. should check my Nakwenteka kulahlekelwa amadatha If it happens that usekubambile. it loses Mine I ngitawenda I will do. loko lotabe uhambe wayokuthenga ngalokuthembeka ngikugcwalise I will do mina. whatsoever that you want. Nakwenteka kungagcwalisi If a it, third if it part happens of that it. I don't fulfill it, Kuthi inkinga. there's no problem. Ngikunika indvodzana yami lenguJesu I've Kristu. given He is you my precious to son. me. My son is precious to me. Angeke ngivume ahlazeke. I won't let him. Akekho noma ngena lesithembiso nami. But ngiyasenda ngaye. Nibobe sengibuka yena nangabe netinto ngalokuthembeka kulolo ngikushoko nangabe kungenteke nifune If yena. it didn't happen, you should look at him. He will Utangichazela explain it to ukuthi you kumele nikwente njani naye into yekungibona ngethembekile. and how you should do the thing. Nengokuthi nitawu-extracta kanjani tinto tenu la kulo And how you can mbuso. extract the things Utangikhonja. from the kingdom. He will coach you. Study him. Look for him. I've invested my all in him. So he knows the way. Then the scripture says, I am the way, the truth, and the life. He who wants to come to the Father has to come through me. That's Jesus Christ talking. He's saying, I am in full connection with God. To an extent that even if you have helped me, you have helped God Himself. If you are obsessed with me as Christ, you are obsessed with God enough. There is no way you will be amiss when you are in me. Angeke ukhone ukulahleka ngenalo kimi. Hallelujah. Amen. People of God, this is where our service ends. Amen. Let us go to, as I close, it's 5:30 ngiyavala yalo 24 hands. Let us go to 1 Corinthians chapter 10 verse 13 salizivala. Amen. 1 Corinthians Asekhonto bekuqala chapter 8, yes, 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Anikefikelwa kulingwa lokwehlukile Yes, sir. kunakwalabanye babo. Yes. Kepha uNkulunkulu wethembekile. Start afresh. Anikefikelwa kulingwa lokwehlukile. Angikwati uhamba kuliphi bumnyama nedonsa kalukhulu. Angikwati usi-2025 ukubonisa mangabi langanani, but nginesibindi sekwekuthi asambe ba Anikefikelwa kulingwa kwekuthi lokhu lohamba tukwabo akamani kwajijelelwa kuwe nje mabongo yati nako. You should know this. Anikefikelwa kulingwa lokwehlukile Yebo. kunakwalabanye babo. Yebo, ngoba siyathi ukuthi konke lokwanto yakini nibhizi niqala ezi uhamba la mpilweni yakho ubhizi uhlahle emehlo ubuke emakhaya uthi yena uhamba kanganani etinkingeni. Lithi-ke leli vesi asesiku-adrese kuleyo level yekuphila losokiyo wena le kuthanda kubuka labanye ukuthi bahamba kuphi ukuhamba yakho indlela. Number one, siya-understanda ukuthi u-wrong ngekubese kahle emehlo ubuke labanye ukuthi bahamba kuphi, but sithi inkinga ngethi sifuna wena ukuthi ucondzisise tintfo taseveni lakamoya. Sitawuchubeka siku-adrese sakhe le mithetho ivumelane nale nkoloso yendile wena. And make the principles to Kuthiwani? go. Kepha uNkulunkulu wethembekile. Awukafikelwa kulingwa lokwehlukile kunekwalabanye bantu. Lokusho ukuthi uNkulunkulu uzama kujuba le nto yakhe sinawuphila uqalade labantu. Your thing of living your life, comparing it with your friends. Do you understand? Le nto yakhe kuphila wena njani? Yeah, amen. Asa. Anikefikelwa kulingwa lokwehlukile. Yes. Kunakwalabanye babo. Ukuthi kude inkinga lohamba tukayo lecala ngawe. Kepha uNkulunkulu wethembekile. Kepha uNkulunkulu uthembekile. But God is faithful. Lokusho ukuthi make dithi nangabe kuqala uhamba kiko Abraham Which means if there is something that you are going through lokumatiye that is difficult, ungaze uthi isolate nasepho utikhiyele endlini once you utivalele start to isolate yourself Usuke uthi and lock ngoba yourself in your ubethembeke. room, it means you are saying that God is not faithful. Afunza ngathi ngemanga sengiyavala. Kepha uNkulunkulu wethembekile. Cala ka aba. Anikefikelwa kulingwa lokwehlukile Yes. kunakwalabanye babo. Yes. Kepha uNkulunkulu wethembekile. Lokhu sesiprove lokhu wena ukafikelwa kulingwa lokwehlukile kunako labanye. Sesiyamise lokuthembeka kwaNkulunkulu kule case yakhe. So do you understand that? Sesente njani? So uyakubona ke lokuthembeka kwaNkulunkulu ukuthi kune track record lenganani. Now that the faithfulness Kuhamba of God is kubhadzekwa nje a dithe record, kuhamba kubhadzekwa nje celeni kwesithembiso thina. they keep on Uyakhuluma ngoNkulunkulu bese uthi yathi uthini? Ngithembekile mina, focus kulokuthembeka God kwami. will speak and Kuze say, I'm faithful. ngethembe, angisho ukuthi ngithembele into lengekho. Ngethembele ukuthi I'm trustworthy ne track record yekuperform into lento ikhulumile. Trust in me because mina ngethembekile. Asambe sale sivala mabili. Anikefikelwa kulingwa lokwehlukile. Yes. Kunakwalabanye babo. Yes, number 1 lokwehlulele kwalabanye bantu. Secondly, Kepha uNkulunkulu wethembekile. mina nginjani? Ngethembekile. Lokho ukuthi nangabe kutawende kuhambe esimeni esithile bese uphethe kubuka lesimo, uphethe kutibuka ngemehlo And you keep on looking at that ngemehlo situation. labuhlungu noma ubalise. Usuke uzama ukuthi ngoNkulunkulu linemanga leli You are uNkulunkulu trying to say akethembeke. that God is not faithful. Wena sewakhe yakho kuphela inkinga wafaka wena wedwa ngakini. God has made you Unemanga all ukuthi you uthembeke. put yourself in it. Qhubeka. Kepha uNkulunkulu wethembekile. Kepha uNkulunkulu wethembekile But qhubeka. God is faithful. Yena angeke avume. Ngeke avume lokho ukuthi yonke into ingaleta kuwe ita ivest laqale wayigqoka yena uNkulunkulu wayithetha. Every problem that will come to you, it comes Uqalwe your capacity, your mentality, your ability to see and sense things kwakalwa. They've checked Kwase kuthiwa le nkinga le yekweswela imali ngiyayibhadzeka ngimake nothando kule season. Testwe uNkulunkulu. God firstly tests those things. Yabhadzekwa la kuwe. Kwathiwa nani? Akahambi. Yini inkinga lohamba tukwayo nyana? Itestiwe. It has been tested. Lokho ukuthi yakhiwe kwabalwa lelinani nesimo sakho. Mental, spiritual, every other aspect ibaliwe. Kwacheck. Kwathiwa yathi kuthini? Asiyibeke. Sisho ngani lokhu sibekiwe? Ibekwe ngekuthembeka kwaNkulunkulu. Asambe bathini? Kepha uNkulunkulu wethembekile. Kepha uNkulunkulu wethembekile qhubeka. Yena angeke avume ukuthi nilingwe ngalokantulu kwemandla enu. Ngeke avume lokusho ukuthi konke kulingwa kuyahamba nalokulingwa kwakona uyaye kuhambe noma sathana angakuhlelela ibhomu lenganani yekuhlasela. Even if the enemy Anganandzaba wathi uthakathwa ngubani. Anganandzaba wathi uhamba kusiphi isimo. Leso simo leso sithethe sona sihambile sayothi hey yenkosi bangithuma kumaketheni bathi angiyohlela thuma maketheni ngene njani ngiye yini athi uNkulunkulu awubelani kokuva usitakukhona yena athi hayi nani hamba ohlala. And then God will permit that situation. Utawukhona bese kuthiwa Ngesikhathi sekulingwa. Bese lithi iBhayibheli uthi ngeke ukutesta lento lenkinga nalokusimo. Bese ngalesikhathi sekulingwa wena njani? Utalinika emandla Uphinde yena akunika lokusho ukuthi ukunika simo kuye ngeakhe emandla lindelana hayi ngeakhe. God will give you a certain situation based on his strength. Hayi ngani? Kungako manje lothanda utawubhaya kule nkinga ubhaye. Uma kungafiki ukuthi kuse la kuwe lokhu siyatithini. Phela mina I'm a child of God konke lokungami kumele kuye baba wami. You will keep on trying kulika lelintulwa ungafiki kilo ngoba wena ngemandla akho nangepower yakho lengakakhelwa ukuthi yenele kule nkinga. Yena ukubale ngekakhe manje. In fact uyagadze ukuthi nalinamathela nje lele nalinamathela leligadze lenkinga lisahlala nje. Wena uthe ba sekunaligade kwempilo yami lenkinga lengaka. Athi nange manje. But when instead of ukuthi uye kuye uyakhashane na. Ufuna ukuphila uye ngesipangani bathini wena ubonani nethi wena uvale. Umangale ukuthi lokho wakuqala wena ngengqondo yakho ngenhliziyo yakho nangekwenda kwakho kukile yini kwakusebenzela solo watala. Awukake for 22 for 30 years. Kodwa still solo uyakwela uyayiconvince ukuthi ikhona into lotayibamba ibambe ngeakhe manje. So la uthi cithela sale sami. Ngesikhathi sekulinga. Ngalesikhathi sekulinga. Lokho ukuthi everyone that goes through a situation there is a voice of God that is enhancing and empowering that person. Kunelivi laNkulunkulu Asa. Ngesikhathi sekulinga. Yes sir. Utalinika emandla ekuwa. Ngalesikhathi sekulingwa yena wena njani unike amandla ani? Ngicela sisho kakhulu sesiyabhala. Unike amandla ani? Wena njani? Shalo kakhulu. More confidently. Sathi unginika 1 2 3. Again. One more time. Emandla ekuwa. Umbuto uthi akakususi. Shuthi kukhona le nkinga le yokugcinisa lapho ikwa. Ngoba phela unawo lamandla. Number 1 uthembekile. Number 2 unawo amandla. But lamandla lanawo unika wena ekuma. Ukhumbule ungene kule nkinga waqala ngeakhe manje. Wathi noma ulinga wathi ngeke ulingwe ngetulu lokuya lokunemandla akho. Lokho ukuthi uthemba yena ngeakhe manje. Lokho ukuthi la akhe amandla utawafaka la kuwe. Ukhonkarishe ushaye lo Goliath umbulale. Bafati baka-Israyeli bahlabele bathi Davide ubulele tinkulungwane. Sawula ubulele 1000. Davide ubulele 10,000. Lokho sitakukhoza ushaye lesimo kube ngazuthi bekude simo lobokisi. So you choose. There are two parts of you kule nkinga. There is the you that has conquered the situation. There is the you that haven't conquered the situation. You are supposed to choose which one of you Kwamele ukhethe ukuthi ungabe would you like to step into the problem and deal with what you are going through. Ungabe ufuna kuba Ufuna lo lohlulekako noma ufuna nami lonqobile uJesu. Amen. It's up to you. So as we close this service, make the decisions of choosing. Who do you want to send kule nkinga leqalwe uNkulunkulu? Just look at this is aka ukunike amandla ekuma. He give you strength. Akakunike amandla okukhipha. He doesn't give you Unawo strength amandla to come okukhipha. out. Nakathi okunika lamandla ekuma sesibheka angakukhipha kulesimo. But akakukhiphi. Bese kuthi kunetinto lesimo lesithenjwe ngaso ukuthi sitakwakha la kubo. Kunemamasela ekukholwa nekubuka tini lekumele akhule la kubo. Kunemlayeto lekumele utshele abantu abatawuhamba kulesimo lokuyiso. Batshelwe nguwe because of the experience of what you're going through. The Lord he has trusted you. So when you are walking through a certain situation, God expects only one thing, success. He wants you to come out with a certificate of conquering that issue. Amen. Sekumnandi uba ngumntana loNkulunkulu, eh? Imagine he sends you to a situation who expect inye answer, yet he will conquer it. In fact, to him you have already conquered it. Uyamangala lokubhala lesikwendako nje thina. Kuthi senjani? Ngoba usibuka ngemehlo ethi simachaba. But inkinga yethu thina sibuka ngemehlo ethi simachaba but thina simbuka ngemehlo ethi ulichaba. That's the issue. We are lost. Le signal ayiphiki indlela. Yena usibuka ngethi simaqhawe thina simbone ngethi usinqobele. Wena ngalana usebhizi lost my emotions, usadlulela ngengcondo, usadlulela ngebangani, usadlulela ngawo, you are wasting the time. As we are starting 2026, put your trust in them. Amen. Hallelujah. Stretch forth your hands towards me. Let me pray for you. Amen. You can remove it. Amen. Father, we thank you that you are called above all things. God bless you online. We love you. Father, I pray.